Әлхәмдүлилләһ, изге Рәҗәб, Шәғбән айдары уҙып, изге Рамаданыбыҙ ҙа етеп килә. Һәм һәр беребеҙҙең көтөп алған ураҙа айы башлана. Ураҙа тотоу буйынса һәр беребеҙҙең төрлө һорауҙары булыуы мөмкин. Ошо хаҡта беҙ бөгөн баш ҡалабыҙҙың Инурс мәсете имам-хатибы Тимур хәҙрәт Сәлихов менән һөйләшәсәкбеҙ. Әссәләму ғалейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ҡайһы ваҡытҡа тиклем сәхәрҙе эсеп бөтөргә кәрәк? Сәхәр ваҡыты беҙҙең ул ҡояш сыҡҡансыға тиклем була торған ваҡыт дип әйтәйек инде, төн ваҡыты. Ваҡыты ла әлбиттә бар. Календарҙа яҙылған 2 сәғәт тиклем, ҡояш сыҡҡансыға тиклем ауыҙҙы ябырға кәрәк. Ғөмүмән алғанда беҙҙең пәйғәмбәребеҙҙең ошо сәхәр тураһында ниндәй һүҙҙәре бар? Пәйғәмбәр Мөхәммәд ғәләйһиссәләм әйтә, сәхәрҙе ҡалдырмағыҙ дип әйтә. Сәхәрҙе ҡалдырмаҫҡа кәрәк. Сөнки сәхәргә кеше уянып ашаһа, көн дауамында уға хәрәкәт ҡылырға көс буласаҡ. Шуның өсөн Пәйғәмбәребеҙ әйтә, сәхәрҙә бәрәкәт бар дип әйтә. Бәрәкәт. Шуның ошо бәрәкәтте ҡалдырырға кәрәкмәй. Иң кәмендә һыу эсергә кәрәк. Әгәр ҙә берәү кистән ниәтләмәйенсә ятып, иртәнге сәхәремә торормон тип йоҡлап ҡалһа, был саҡта ураҙаһын тоторға тейешме? Әгәр сәхәргә кеше тора алманы икән, ул заман әлбиттә ниәт алу, дөрөҫ ниәт алу кәрәк буласаҡ инде. Ураҙа Рамадан шәриф айында ураҙа тотҡанда, унда ниәтте кистән дә алып була, иртән дә, йоҡонан уянғас та ниәт алып була. Ураҙаға иң һәйбәте кисен алу әлбиттә. Шунан тағы шундай һорауҙар күп бирәләр. Доға ҡылғанда ниндәй доға менән башларға? Әллә үҙебеҙсә генә мөмкинме? Доға ул бит инде Аллаһ Тәғәләгә мөрәжәғәт итеү, Аллаһтан һорау. Шуның өсөн иң дөрөҫө буласаҡ, әлбиттә ул аңлап әйтеү, ошо доғаны аңлап әйтеү. Кеше арапса аңлай икән, арап телендә лә әйтә ала. Әгәр аңламай икән, ул үҙ телендә, башҡорт телендә, татар, урыс телендә лә Аллаһ Тәғәләгә доға ҡыла ала. Үҙебеҙсә генә тип әйтәк, ябай ғына нисек итеп доға ҡылырға мөмкин башҡортса мәҫәлән? Башҡорт телендә әйткән ваҡытты доғаны ошондай рәүештә ҡылып була. Ниәт ҡылам, Аллаһ ризалығы өсөн иртәндән кискә тиклем ураҙа тоторға тип. Ошо ни буласаҡ инде. Рамадан шәриф айының ураҙаһын тотоу дип әйтеп тамамлап ҡуйырға кәрәк буласаҡ инде. Үҙемдең тәжрибәмдән сығып әйтәм, тәүге тапҡыр ураҙа тотҡан саҡта онотолоп китеп, һыу эсеп ебәргәнем, ашап ебәргәнем бар ине. Яңы ғына ураҙа тотоусыларға ниндәй кәңәштәрегеҙ булыр? Был бик йыш осрай торған ғәмәл дип әйтәйек инде. Шулай итеп көн дауамында ураҙа тотҡанда кеше ҡай ваҡытта онотолоп китә. Һыу эсеп тә ебәрә, ҡай ваҡыттарҙа барып ашап та ебәрә, рәхәтләнеп дип әйтәйек инде. Ашай, рәхәтләнеп, был онотоу дип әйтәйек инде. Махсус эшләнһә, әлбиттә ураҙа буласаҡ. Кеше онотолоп хәлендә ашаһа, һыу эсһә, берәй инде емештәр ашаһа, ул заман ураҙа булмаясаҡ. Аллаһ Тәғәлә ошо кешене ашатты дип һанала дип әйтәйек инде. Шуның өсөн ураҙа булмаясаҡ.